Seithfed yn erbyn wythfed yw 'i ar Barch Jenner. A'r Barri sy'n hawlio'r seithfed safle holl bwysig na ar hyn o bryd. Yn bnawn pwysig i Llandudno sy'n nhw eisiau cael bwlch. Gyda record y Barri gartre. Pwy ei oer, mae yna gamgymeriad cynnar, mae yna gyfle cynnar, a mae yna gol cynnar i Llandudno. Anhygoel! Fan hyn yn yr heilwen. Mark Williams yn cael o lawr, a Robbie Parry sydd wedi manteisio. Eiliadau yn unig sydd wedi mynd. Hart, nôl at Baines. Wel, maen nhw dan bwysau fan hyn. Baines, a'r camgymeriad Dimitriw. Ymlaen fel eilydd, Dimitriw! O, mae wedi sgorio ddau gyffyrddiad cynta. A roedd ymlaen fel eilydd. Camgymeriad gan y Barri yn rhoi gol i Llandudno yn y funud cynta. A mae camgymeriad gan Llandudno di roi'r cyfle yn ôl i'r Barri ar ddiwedd yr hanner cynta. Dimitriw eto, bydd e'n llawn hyder, mae'r Barri llawn hyder, Cottrell, os gol arall yn dod, Cottrell, Lynch yn arben yn dda, a Cottrell yn dal i ben, ond dyn nhw wedi creu llawer yn yr hanner cynta, ond maen nhw wedi cael gol, a cyfle eiraidd o fan munud nawr, dyn nhw'n eisiau'r hanner ddod i ben. Camgymeriad eto gan Llandudno, pawb yn gwneud camgymeriadau, Dimitriw, Newman, Cottrell eto, mae fe nghanol popeth ar hyn o bryd. Cottrell, Southam, pedwar yn disgwyl o fan, maen nhw'n cywio Sainty! A ddim yn bell. Sainty'n cael ei ben iddi. Dde'n mynd am yr uchelfannau, yn llais sy'n cyrraedd yr uchelfannau hefyd. Gymaint yn digwydd ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. A'r Barri bron ar y blaen. Dim ond un sydd drosti. Robbie Parry yn mynd amdani, yn tar o'r postyn, oedd Mike Lewis yn gwylio, oedd e wedi giro. Oedd wedi tar o'r postyn, oedd e bron cael ei ail o'r pnawn fan yna. Southam yn cael ei nôl, sgiliau hyfryd gan Newman. Matty Williams sy'n ei wylio fe. Maen nhw'n disgwyl Dimitriw sy'n cyrraedd. Sainty yn ytrach yn cyrraedd Dimitriw. Tu ôl o fe, mae Cottrell nawr yn ceisio creu. Cyrraedd o le, mae'n gwyl o hefyd i'r gol, mae'n mewn i'r gol. A'r Barri ar y blaen. Dimitriw sy'n dathlu ei ail o'r gêm. Y Barri nôl ar y blaen. A croeso i'r Barri. James Dimitriw. Allan ar Chris Hugh. Barri di ennill i 2 gêm ers y toriad. A fydd hynny'n dair, mae Drew Ffeia ddigon cyflym i gadw hon ar y cae. O, Gerard oedd y cyrraedd. Dimitriw, edrych am hat-trick, cofiwch, mae wedi cael ei hat-trick ar y gair. James Dimitriw, yr ymwysodwr newydd. Y Barri ar y blaen o 2 gol i 1 yn dechrau'r pnawn. Yn gyfforddus yn y seithfed safle. Os yna gêm ail gyfle yn Ewrop i ddod i'r Barri, gwedwch. Cottrell neu Gerard. Gerard amdani, Gerard am y gol. Ond ddim yn wael chwaith, Lynch yn gredigon. Cottrell wedi rheoli'r gêm ar y degau yn yr ail hanner. Wedi brwydro yng nghanol y cae. Chris Hugh. Amddiffynwr dal yno, Hugh i'r Barri! Mae ar ben nawr. Mae'n 4 gol i 1 ar amddiffynwr. Chris Hugh, y deintydd, yn taro i'r Barri. Mae pawb yn wyn o glist i glist fan hyn. Yn seithfed ar ddechrau'r pnawn. Mae'n newydd atgyfnerthu'r safle yna. Dim amheuaeth am hynny. Great day's work at the end, but what was going through your mind after about, I don't know, 60-odd seconds today? Yeah, that was out of character. And speaking of character, I think that, those are tough moments, Llandudno have made an intent to start the game brightly, and it's up to my players then. It's not a managerial thing, that. My players decided to respond, and,
I think earlier in the season that might have made us sort of crumble a little bit, but I think it's evident of the growth of the team that we respond in the manner that we did, and delighted really. I think the players deserve huge credit for that. O'ch chi'n edrych yn rhwystredig iawn os gael ddweud ar y degau wrth ochr y cae. Mae ddim yn hawdd bod yn reolwr y degau. O'ch chi'n teimlo'n rhwystredig ffron yma? Oedd yn sad. O gynnu ni 4 chwaraewyr yn missing heddiw yma, felly mae hynna wedi cymryd chydig bach. Ond da ni'n mynd chwilio am esgusodion, da chi bod, doeddwn ni ddim igon da. Doeddwn ni'n igon da yn yr ail hanner, nath ni just disgyn yn ddarna ar ôl yr ail gol i fynd i fewn a tydiom digon da, ac mae fyny'r chwaraewyr rwan. Dwi newydd ddeud o'n yr ystafell newid, os dyn nhw eisiau bod yma tymor nesa, mae gen nhw 6 gêm i brofi hynna, a diolch ots pa mor hars ydy hynna. Dyna di'r gwir, os dyn nhw eisiau chwarae Llandudno, mae gen nhw 6 gêm i brofi hynna. Ydych chi'n swnio bod nhw'n grew sy'n derbyn y feirniadaeth yna, nhw'n mynd i ymateb? A maen nhw'n goro, os na di nhw'n neud, na i dreifio nhw i'r clwb nesaf, dyna di'r gonestrwydd ond efo, ac fedra nhw unau crymblo efo'r sylwebaeth yna, neu torchi llewis i fyny a dangos bod nhw eisiau fod yn y clwb, ond dwi'n mynd i chwarae gwmpas, dwi'n mynd i wastraffu amser, felly mae rhaid i fi gael tîm sydd eisiau chwarae bathodyn, ac os nad ydyn nhw ddim, fydden nhw'n yma. Yeah, it was quality, mate. It was really good. Good to get out there and be back out there again, but even happier for the boys. I mean, it's a big win for us, so, credit to the boys as well. I think we played fantastically, and apart from a few shaky patches, I think we did unbelievably as a team today, and that's the important thing. Strikers want goals, obviously. Nice to get goals for your new club, but how important is a hat-trick? What does that do to you as a player? It's done a bit, I think. I've been waiting for that for a while, to be fair. I was just saying it to the boys. Been chasing that hat-trick for quite some time now, and it's come now, so hopefully I can push on. And also, do you look at that table now? 7th spot gets you a playoff place, a chance for Europe as well. You're making it your own at the moment with games running out. Yeah, it looks like that at the moment. I'm sorry to be so boring, but the mantra all season has been about focusing on the next game. Tough one for us now away against Prestatyn, but it's the one that we really look forward to, Would you enjoy? I know you'd enjoy the playoffs. What would it mean to you to get into that playoffs in the 7th spot, if you get there, of course? Yeah, it's a big if. All I can do is concentrate at the moment. It'll be a magnificent achievement for me and my lads, but at the moment all we can focus on is Prestatyn. Sorry to be boring.